Nah, menetaskan telur sekarang tanpa repot juragan. Jadi cukup dengan satu mesin tetas saja. Nanti jenengan bisa menetaskan telur ayam, telur bebek maupun telur entok seperti ini. Penggunaan mesin tetas itu sangat praktis banget ya juragan, karena semuanya sudah serba otomatis. Ini pengaturan suhunya otomatis, pembalikan telurnya ini juga sudah otomatis. Jadi kalau semuanya sudah teratur kan otomatis hasil tetasannya bisa maksimal seperti ini. Ini karena dipengaruhi mesin tetasnya bagus dan kualitas telurnya juga bagus juga. Yang mau menetaskan telur di mesin tetas dengan hasil maksimal bisa langsung saja hubungi admin 23 farm juragan. Nanti akan dipandu baik cara perawatan ataupun penetasannya.